Histoire de jeunesse. C'est la chanson rigolote annoncée sur l'autre face du Dix. Enfin, sur l'autre côté du Dix. Bon, allons-y. Histoire de jeunesse. Je n'étais encore qu'un tout frais jeune homme lorsque vos parents vinrent habiter la même maison que celle où nous sommes, mes parents et moi, depuis des années. Nous avions, je crois, presque le même âge. Vous aviez 15 ans et moi 2 de plus. Mais j'étais alors en apprentissage. Pour apprendre quoi? Ça, je m'en souviens plus. Vos yeux étaient bleus, aussi bleus qu'immenses. Votre taille fine et vos pieds petits. Vous chantiez souvent de douces romances que je rechantais le soir dans mon lit. J'avais quel malheur sur toute la figure, des boutons énormes et d'un rouge très vif. Mais de ces boutons, vous n'en aviez cure. Moi, j'en faisais une de dépuration. Je vous disais bonjour d'une voix timide quand je vous croisais dans les escaliers. Rien qu'à vous regarder, j'avais l'œil humide, je vous trouvais belle autant qu'une fée. J'adorais votre père, j'adorais votre mère, j'adorais votre chien, j'adorais votre chat, et j'adorais même le propriétaire, car c'est grâce à lui que vous étiez là. Et puis je suis parti pour faire mon service. Quand je suis revenu, vous étiez marié. Vous aviez déjà un gosse en nourrice. Et à l'horizon, un autre pointait. Vous étiez, je crois, encore bien plus belle. Et je maudissais le destin mauvais. Avoir une femme est belle et fidèle. Ah, ce cochon de rival, quelle veine il avait. Je vous aimais toujours de même manière. J'étais jaloux de lui qui vous enlaçait. Il vous avait prise pour lui tout entière. Tous vos beaux trésors, il les connaissait. Il savait combien vous êtes belle. Mais il ne saura certainement jamais que vous n'êtes pas toujours très fidèle. Et ça n'est pas moi. Il le livrait.